Reit, ni'n fel chi'n gweld, ni yma yn y gegin erbyn hyn, achos mae Lisa yn aros amdano ni. Sioi ti, Lisa? Fi'n iawn, diolch. Neis dy weld. Neis diolch ti, Lisa. Hen ffefryn heddi, Quiche. Bendant. Mae'n prynu digon o'n nhw, so ni wedi gwneud un so'n credu yn ti ni. Ie, fi wedi gwneud ambell un, ond wel, sy'n nhw'n edrych gystal ar ein, mae rai fi weid. Wel, ffefryn i rai, ond dim i bawb fi'n meddwl. Felly fi weithio fi jyst yn galw nhw'n pei. Achos mae'r gair quiche yn gallu dod i pobl off. Mae'n emosiwn, rili. Ie, falle, ti'n dieddol o feddwl am y term. Ond wedyn pan ti'n meddwl beth ti'n ei pastry a mae'n rwydd. Ti'n meddwl bod quiche yn fwy iachus na pei, falle? O, bendant. Odi, Wel, fi'n meddwl ni. So, beth sy'n dati? Beth sy'n dy quiche di? So, pei neu quiche, ni'n dechrau gyda'r toes. A mae toes digon rwydd, fel arfer i fi'n defnyddio Magimix, fi'n tynnu'r cyfan mewn, o 4, wel, llain yn ni, 20 eiliad a me wedi wneud. So mewn fan hyn mae gyda fi'r blawd plaen, menyn neu spread, beth chi'n defnyddio. So os chi'n defnyddio 200 o flawd, mae eisiau 125 o fenyn. So hanner o fraster. Ond os chi'n moyn wneud dwbl, chi'n gwneud 500 a 250. Dwi'n gofio fi'n gwneud maths yn yna. A wedyn, fi wedi wneud hyn just gyda fforc. Os yna chi'n licio cyffwrdd a blawd, neu bod gwneud arnoch chi'n rhywbeth fel yna, just defnyddio fforc a torri yr menyn mewn i'r blawd tan bod yn dod yn weddol fras fel yna. A mae hwnna digon da. Wedyn, dewis, a fi'n credu nes i weid hyn, cwpl o wythnosau nôl yn syrnithon i pai, ar diwrnod pai, ond llwch chi ddefnyddio wy neu dŵr. So fi'n mynd i fynd am yr opsiwn rhatach o hyn. So tua 100 mil... Felly ti'n rhaid cael wy? Na, dys dim rhaid cael wy. Na, un o'r toesiau gorau fi'n meddwl yw just dŵr. A maen nhw'n gweud bod os o stil o twym dych chi ffili wneud e, defnyddiwch fforc, a defnyddiwch dŵr o'r tap gyda ciwb ia. Felly mae hwnna... Felly dod â hwnna i gyd at ei gilydd, a fel chi'n gweld, a dwi ddim wedi cyffwrdd â hyn ar hyd yn hyn, oce? So does dim os o sos... Ie, mae'n ddwylo hollol la. Ie, mae'n ddwylo sy'n gret, fi'n dwlu ar dilo glan. Oce, so mae hwnna yn dod at ei gilydd. Wedyn bach o flawd, sy'n fath ar ôl dy fi fan hyn, ar y llaw, a dod â fe at ei gilydd mewn i pelen. Mae'n lot ddim, ti'n gwybod, mae'n lot ddim. Trwyddo fi. Ie, so mae hwnna o faint o eiliadau gymryd hwnna, llain y munud yn ei gweud. Llain y munud. Ond mae eisiau gorffwys hwn, ac am y rheswm na i fi mynd i fynd at un sydd wedi'i gorffwys, a yn ddelfrydol dod i fe yn yr oergell gyda bach o cling dros y top, oherwydd mae'r menyn a wedyn yn oeri ac yn gwneud y toes bach. Pa mor hir sy'n eisiau fe oeri? O, 20 munud, os ewch chi gormod, a mae'r menyn yn mynd yn rhy o'r, chi ffili rolio fe, wedyn mae'n anodd rolio. Bach o flawd o dano, a wedyn rolio fe tan bod fi'n symud yn weddol gyson, troi fe drosto, neu siŵr bod yna bach o flawd o dano, lle bod yn sticio. A wedyn i rolio fe. A mae gor-botchan wedyn gallu gwneud pethau yn dysau. Ie, a dim gwasgu ar y rolbren. Fi'n dysgu lot o blant, felly fi'n gallu gweld, maen nhw wastad yn dod i pwyser arno fe. Dim eisiau, just rolio fe a mae'n neud, mae'n mynd i fynd i'r siap a'r maint sydd eisiau yn y pen draw, heb gwasgu gormod. Therapeutic iawn sy'n dechrau gyd fe wneud coginio a rowlio. Mae glwtyd y fi mewn rwle, dyma ni. Felly rhoi sychad bach cloi i'r dilo. A wedyn fi'n mynd i wneud tre bach twt fan hyn, ond chi'n gallu wneud un fwy o faint. A os ych chi yn wneud un mwy o faint, a bod ddim tin arbennig gyda chi, mae tin quiche fel arfer ar ymylon bach... So ti di gwisgo tin cacen? Tin cacen, a fi dal yn dod i rhywbeth bach fel yna mewn. Fi jyst i torri un o'r hynna lawr, prynu'r hynna yn yr archfarchnad. Fel bod chi'n gallu cael ei mas yn ddigon rwydd. Ac does da ddim gwylod rhydd iddo fe, so mae hwnna'n gallu ogi chi disfo fe drosto. Wedyn gyda torrwr fel hyn, just torri, a pidwch a wneud lot o'r busnes hyn, achos wedyn mae'n mynd yn fach. Chi'n bwrw'r ymylon mewn. Just un torrad bach cloi, godi fel anmwr. A ti'n iwso tin muffins? Tin muffins yw hwn. Tin muffins, Ie, fi'n licio dangos bod chi'n gallu defnyddio sy'n eisiau fe mas i brynu offer. As mae'n gostus, a falle bod chi ddim yn mynd i wneud rhagor. Mae'n ewch i fe unwaith, a dyna gyd. A beth eto? Gobeithio na, ond ni gyd yn cael yr syniadau mewn wneud pethau, a dwi ddim wastad yn gweithio mas. Mae'n wir yn dweud. Gyd i siarad am y peiriant neu hyfyniad. Juicer neu... Ie. So mae wy yn cael ei ddefnyddio fan hyn. Mae wy yn cael ei ddefnyddio fan hyn. Pidwch yn nghofio'r wy tro yma, nid ddim unrhyw beth yn seto gyda chi. So i ddoi wy, so y cyfuniad yw 100 mil o hufen neu llath, neu cyfuniad o'r ddoi. Felly mae gyda fi 100 mil o hufen, 100 mil o lath a 2 wy fyna i wneud digon. A wedyn mae hwnna yn cael i osod mewn. Sy'n rhaid cael yr hufen, ond mae'n wneud eto bach yn fwy hifenog ac yn fwy moethus. Wythbad bach i hwnna, tan bod y cyfan yn mynd trwyddo fe. Os gyda chi darnau o wy ar ôl, fe gewch chi darnau o'r wy wedi coginio yn y llath a diwna ddim yn ddelfrydol. Beth am y llenwad, Elisa? Wel, fi'n mynd i gwpla hwn. Yn fyna, fi'n defnyddio quiche Lorraine, just bach o facwn. Fi'n defnyddio cennin yn hytrach na wynons. Fi'n teimlo bod e fwy melys. So, allwn ni ddod i bach o gaws,
bach o'r cennin. So bod ti'n llenwi, lle ni fynd amdani? Ie, cerwch amdano fe, fi wedi dod un yn barod i chi. Hyfryd, A wedyn da iawn. jyst i lenwi fe lan. Tan bod e bron a bod i'r top. A hanner awr yn y ffwrn. Mae mor... Hanner awr yn y ffwrn? Hanner awr yn y ffwrn. A mae gallwn na bara am 4-5 diwrnod i chi. Ysgaf neis. Hyfryd, mae'n neis iawn. Ond hefyd ti yn mae'r hifen mewn mynd awr yn neis. Fi mae bod yn neud eto mi bach. Ie, yr wythnos nesaf na, tra bod y tywydd yn braf, quiche amdani. Hyfryd. Diolch o galon, Lisa. Croeso. Bendigedig fel yr arfer. Reit te, amser y megau fach arall nawr te, ond dal i ddod Prynhawn ma fe gewn ni gwrdd â phlant bach ysgol Gwynfryn Pontiet.